Salamu alaikum watukufu, shara hansuona ze message Nasser Swali, assalamu alaikum. Disilov mwanama mtukufu, salamu alaikum. Sharad Lila, salamu alaikum. Mama Abdere, mwanamshu wangu mtukufu, Barzansu Zinji, salamu alaikum. Na mjiembabi mpartaje tena rijojoa inda haraka kartwanza rido trene haku haruma zemada shaka memo wandunato sana wa partage mbavi wa maximum ili message jo shinda ipase kamgo avenzi wandu ambesera hanso shindo aone kawa hea mananga monokanga wandu shenda deja shawandu ikaodo alo vanunu waonao kwa sionji Nasser Swali ngabo atwasi salamu alaikum. Jamadin Johar, mwanama mtukufu, assalamu alaikum. Mohamed Youssouf, Mabderet, Simono tout à l'heure. Alex Ali Abdou, mwanama zuki wangu mtukufu, Barzansu Zinji. Asiwadzima toujours. Mjolinda wanduwa njiemba mintinti. Shamitsi na uhomo haku ho andisa. Videonge jobaki yabo, ajo hujangu wajodo njia suje kaundu ngo wenji kanga mina retariza ushindano no wandu shanga monama ngamina wandu shinda bai amono Jamadin Johari a partage ngabo 5 personnes 7 wandu ngo 11. Salam alaikum dash mwamba kweli. Asmani Faou, salam alaikum. Laila Saidi, salam alaikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد kwezi wanama watukufu maislamu wa Komor wajihunda honda nme Komor makatika ondo nirongwao yinu anu wajihunda bonzene Komor Wakomori watukufu ikao do walio harumema behewa ya prison riwambeao unono na afya na umdimle. Wakomorika onga nyiharu mwa zelapita limbalnabali haruma zensi zabonzeno ndani rimombeao ni tsenamro heyabo haraka insha Allah. Kwezi wakomorika onga mnidungawe makatianu na wajohundunga baadabanu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sikusudia baada wakati mwinjikao tida zambabi njajitamka haruma ze mimbari za Facebook. Hamakusudi ya hangu binafsi holiho denamna hangu ikao mihanza nifanye hazi harumaze mbana zatu zini. Andani ndo honesa ukaya kabati za ziri hauziro. Kabati nongwe kao zini ziyaze mbana zinunketi zifanya. Waima huti kusudia holiho nde hawa ikao ila huja. Hezo nongwe kao sontipi ya riziono homsukumanyo ikao kaya ima katianu harumaze rezo sosio. Heze aktualite kao mahususu zihusu upandoa hatu wa hida ula haki. Rwamanda amitsi onokani tamporize mbabio mpira ili rione na mnendo jina ya huja riantameze mbana zinu haubali ya jirma ya ndongozi ndo jina. Udemane kao wakati unupia kamjaniona na shinda na jitamuka. Shatsuka ya bonga monongwe kao zika ujiri haurika wawade. Alhamdulillah inga suanono. Shatsi kusudia ni dazembabi ntinti hauona zanongwe heli zakaya. Na usana ya uwania hondani ilize haziza hatu zitijazi menyeha uharumale bangolini. Usikwa leo nutile jaibanu nutibali ya madandar. Mada handani nge johusiana anuwa na nyasi kao handani ndo utekeleza umhono watanga harumaze fami. Nuwa komori wansi pia. Rualo hondani hata bonze ya huwa na nyasi kao wadhulumishiha wende na unakili haruma. Yemeli kao izama harumaze bahari za Tunisi uhonda yensi ya Itali. Longozoz jirangwe mfumne. Wakomori ikao ngarikubalio kaya rikana wakomori wana nyasi waribadingo risisi ya beramu hezeroho za tumbansini rihimi hamsuiba haina mbabahanu waloma na mkomori nane ni mkomori kamili hawanyi sao msiba unu sina zefami no wanzani no wakaribu no wana nyasi kao wandraumena nruwashewa na kili rangune mfumne ya juzi uharumaze bahari za Tunisi hondelea uharumensi ya Itali hamadhumuni mazima ya utsaha wende watsahemesha hao. Ruombe Mwenyezi Mungu ikoba anu aliongo na rehma
haukaya amba mri efa haruma ze bahari mru hafu shahid amfikiru kaya fundi watu Jibrilu haonesa haruma ze darasa za ya kauzifanya usiku wa jana yendongo ya mru hamanda wani kawa fia haruma bahari ukawa wandu wa famazahidi walomengo mwandu wa jobuliwa Jannatul Firdaus kama Mwenyezi Mungu abenzi ebenge handa nindo honesa usikitifu na ujia haruma msiba wa wafati wa hemiji nezefami kao wafiwa noa na nyasi kao wapotea haruma ze bahari za Tunisi hondelea haruma insi ya Itali osikuwa juzi mfumu yode mada handani kao ngarjohi dhukuru tsinao biraha winji ye mada abili nge jomjia haruma ya feri kao ngai husio si wana wahe daula ya haki wakomorika ongaru wanaomba na inu hamadhumanio ya matuhumome njika o nganzo ya sababishiwa nusu ya hatu ikao ngaru wanao yemba na inu abo ya madayo kenaka ujaifanye droit de réponse ya ndongwe kao kaziti shema dawiyo ngamjoka huibira haruma sansi ya honesa na ushemeleziza jumweza ambao noa na nyasi ukayarengeze hadhari za hatu urudiri juze wa uwafikirio kabanuma hususu la sirlo bonze gasi harumansi ikao ngio ya udu ya ukayaka bati mdu joshinda si ushangaza si uzingamanya mru harumansi ikao Mwenyezi Mungu hari kusudia rijeri yeshi riwone mriye kawanshi haruma dunia renge ngamjobira haruma mada hiyo haukaya mfikiru kama une video ya tolo jana ya kahone soka ya boltule mzee na ezuki wangu mhu wangu Dr. Zile na nusia wanrika kwa identifielwa haringa si haruma mbio za anzar fanye kudeta renge lazima imada yonga mjojani birembabi mwananyasi somahani mwananyasi Abdalla Abdou Hassan haivumba mbabi jana zote sali si shaksi tsawaba ngunje ni uonese mbabi haubenu wa zenongozinu haurengaza hadhari na uonesa wa wekao ndo wafikiroze nongozinu kaya vanu karitsoma yenaji vanu wafaliki wanazijaneka ore ze ankli roma hala renshosho nsipia re dunia ya leo kena usababisha manadamu ya tilo haruma ndabotseni ye madararu ngejomjia haruma umkonsi wa hatu si wa mashababi wa daula ya haki ya unasuhia na babi heki kawaida mdu hamanda amekati bilibanu surtout kawandu wala haruma fuku huja mihanza ni birle mbabi haruma namna ya utartibisha na wapeze mbabi ze tension na uonesa namna yokaye mbana yinu inuba neka onga nzo patience ganzao wanadamu wake makini haukayangari jua ukaya inu generation shawandu ikao karjaka ujulana ebengela dhima hotsa hari découvre yane hatari julane ni mru yashindara mbwe mwananya kabanola wana zivuhu ebenge mru hamanda amie wajibu ya harmu bwana inu tena ndobira harmu pande huo ili ni makinisho wenji wa elewokaya vanu kabatsumana kwezi wakomori watukufu amandeli na mwelezan imada handani ya hangu ngamu ya borde nande ya husiana no msibeka o unutsi wa mando unsi wa bili ngarombo mwikendo wa mwiso ya husiana no wana nyasi wana wa Hekomor wa tarili ya harumaze bahari za Tunisi uhonda Itali ya mfumne ya juzi kao ngwadhumani wao kumena wa ili ngabona kana ona njeza amba kumena randaru sha officiellement izo ye consula ya hatu wanrika ngo haruma ensi ya Tunisi waone saukaya wandu wanakili ngo kumena ili officiellement na waelezo kaze information pia zisa zibewa haruma ya wizara ya heze habari za bonze ilo haruma ensi ya Komoro ebenge yabo handani do honesa msibeka o unsindo wakati wa hujari umelange na politique haukaze nongozinu kazijandisa leo shangizo na ma kabatso wakatenga nzima wajadhama na wahionsi ya hatu wana wakomori watsomna kili harumaze bahari za hezensi za bonzi yabo msiba hamanda huo wa msibeka o urayo wana wakomori haukondo angamia o wenji wanzo ndi watsahe maisha bahatu wanzo ndi watsahe unono wanga upyango atali yao rangu harumaze bahari za maore shesi washanesha Komor honda ze bahari za he golfu honda ze bahari za heze pays occidentaux homa hala iho pia wana wa Komori rawandu wa omerandu wa shebahata wanatiti hauka harmo wandu wa fariki juzi wavumbulao waka wana waili bohari ebenge yabo wo msiba mziro ijama katika o yeshida shamru hamandami shababika hao tsundwe bahati ngarombo mgurke na muhata hale ronezi nji niskiti hao dezanongo zinu henu wakati zibira hao watsodha manenga mzima raulo wahaki rautsi wahaki ya shinda ya onesa yetangabu ne shida shandongo hamanda zinu benge katina zorende wana benge katina zorende ayonti shamwana adam nyujo koza heroho nando uzirongo
ndemane kawe maskitifu yangu ya handani siwone mwanadamu ikao do yarengensi yatu otage haukaza nongo zinuti na ujua hambo wakati wa sambi hauni zambo wakati wa mrumrajina haukao wasawabiri no wakati wa hao wakati wa zamba zibidi zambani wandu wakabanu shasi singaramba weza jirijuzi garila aniyo yezibirao heni mwaha yezibirao rangwe mahayabira shangari jo hamba zindazona juzi za maskitifu ya ukaya riono ya banga wa ambasadi ya Komori iliyo harmensi ya Tunis waonesa officiel maukaya wafu wandu kumena iliwa Komori wapotea haruma ze bahari hizo na boze information pia zisa zuwa suilo haruma ya ambasadi ya heza habari za bonze iliyo Komori ministère de l'affaires samahani harma ministère des affaires étrangères ikia ungi omoroni warudi watsaha ze fami zahe ni mrikao nga harmensi ya Tunis ulonama anara hautu identifielo harmazano ngozinu ya jirande moroni ho ministeri ya heza affaires étrangères yende ya juwe ekange mengoni mo wandu wahorodwa waho wana wakawadunge melini abo mimi sintambisha wakati naona mbabalu kumanika kazi janishanga za shati tambiha habo ya jirenda wesila mwenu siku na utowa aya ikao inuti aktia handani birao ya wana wa Komori wa faora wa ulwa yao ra wa fao barini yao na oya dazao sheza juzizo ne samaskitif à la veille ya heza nongwe kaundo za jiri ya mba mwanadamu islamu ya jina siyo kaye islamu ya towo aya no ambangu tendonsi ya kiislamu ye shedra mujayo ijiri ya toa maye kaunde mbewu ya Komori ya leo na maudu ya dahaze ya kehamala mabuhu ya hafa na tayayo yotso nunka wandu amba wafupuhu halafu yamba ye ambasadi ya Komori lo Tunisie wasa watoa information pia ziwasule serikali gwanzima ya Komori yambwe mroi ho renga kalma lahanda katsatso dhukuruze nongo hizo ya rehemo wana hahe wao si haki kwa na ujo ambako ajaziju warangwesi ambasadi ya Komori lo Tunisie atoa officiellement kazi information pia zisazwa suli haruma ya serikali ya gwanzima ya weko bidike yemruyamba harengensi ya hatu hamaskitifu ya hoa na wa Komori wanakili haruma bahari ya Tunisie honda Italia mfumne mrujo la kaurongo sikwa jana ikobidike kamem hatso sana haonesa usikitifu wa hahe nezajiri benge katina zorenda haubenge ajoka haswima ukange mengoni mwema dhamana wabidi wajuloa na ondazi wake kwende watalamu barini sheza hahe hajone sa usikitifu kazi jari shangaza haukababiri madhamana wenji monsi juu wanakili homusoni hunu kelke swaze circonstance kajatso rehemu wakatenga uzima ya mdu mzima yabo na abo haka urenga hutuba yerongwa henu siku na Abdul Majid Yusuf afariki rifiwa ni mzee wa hatu wabili kajamvumbua hata huwa ndo hao pia wakaunakili hakaudaza hamala ndo maadui watu paro simbusha ensi ebengezi nza jazonrowana wansi wana wa siasa rajamba waka harma siasa ngo washinda nao shawanu wana wa Komor riwono harma ensi riensho inu ya Ulaya wajiri aktiva nikao wasiri marke sonsi pia imarke dunia pia ya mananya siwash Afrika wamba Mamadou Gassama wabaka mna mwana yahe ya haruma etage ya haka haruma etage ndo huwa tijila ngabi Mamadou Gassama harwa riyaze etajata he hasove mwana huo zirende hala yun hata zisongeza ha ni kwa makaratasi ya Ulaya ha fishe wa haruma dunia pia ika evenement historiki bon sijubanu yera iswahe daula hamla hiki hamwambia ndongo zinji wampromete harengwa haruma epompi ya Faransani zanongo izo zika hamabala wala mru ya sove dunia pia yo even maikao ikanza yonese ya manadamu ya kausovero ya mana leorifi wani wana karna ushinda rambeze nsipi ya kawe wakati wajiri act za wandu olwa harumansi zensipi ya zosi sebera mumbansini warengwa wandu otaji harumansi zensipi ya ukanele tarwa moilo karna ushinda rambeze nongo pia zikao jiri ebenge ensi hatunga sarmoskitif gyoko wana wahe Komori wanisojirande kontukaya kabati mlezi wabirilio uwafikirilio haukaza nongo za jiri juzi nezanongo mbabalu kumani akauzamba jananzuan rilindu kakamem horale kalima la mandola hende shahada shahoana wa Komori kumena ili wazama uharuma ibahari antro Tunisie honda Itad quand même c'est pas normal maskiti fumahu ebenge yo ya utsahari tsore beye mbabize conscience zaho wananya sika wahimile ongo asaidiao wanduani wajuoka ya heni afaharu mazanongo zaho wanadamu wanu hatwamoa he haukabonge hama hafupu no hata puhule hifalonuka mrutso livumbua ukaba fupuho da hunu hawonziani hunu wafupuhu na litsao banu liyo litowe yabo hali rehemu quelque part shazanongo zijiriyo
za wana wa Komori wafari karme dunia nonsi pia ranguma hata mahar jerambeza juzi dwamana yarengensi hamvu kelkeswa hotsa habe wanduze matso ndutso birambabe mndu hambaze nongo shatsi ndeba ibenge kwezi ya umaskitifu rakanzara nyise nione sembabi haushashi wakati wa heze nongo hizo ilini joantame madabili madabili ngejoka mjia harumwa le suala la husiana nezanonge kaundo zipangwao zambao mazishara ngujana imananyasi President wa mashababi wa daula hake Manyasa Abdalla Abduhasani hazone sahauraji zijazika udungana na mifano ikaweka ujebeni wa zila Abdalla hamba nande za hadisi za hamba nimna jana toi wa Shimtsuje wamba Idris Musa kawa mne jana uo harende hando radio ndo tele yaho wandu wamba balu kumanu mimi yamba nongozi njiwa la mimi njajabanu ni mjibu spesialement shemana ni mwidentifia ndabo ya ni identifie haukabanu heni ndongora mbobanu zinu alama na wote ndo andwalo nankilwa uche wala njajabanu njenfanya droit de réponse au kamru fanya droit de réponse anongwe ka mlunguzi considere shati ka ujani appuyer zanongwa Abdalla Azamba ili ni rajise ni la moa na marwana wemba na yinu heni mdu yarengeze hadari za harmaze nongozi pangwao nduditse na rioneso wandu wanzo wapangeze nongozinu wadojuo kabanu kwatsu wanambenche kwatsi wona wandu tsawala wala misuruni wakaupamiri wasaho mjini watsojwa mwenjendini watsojwa homjini hoka zingabi zivalwao evengeti kanzani mweleze libanuka Manyasa Abdalla Abduhasani heleza banuka ya na mjitahadharishe ni wandu mlobonze mahususulo wandu walo Marseille na Paris haukayanga wapangwao ndongo zijezi sababishiwa ni wanazijana mwanao randu umerandu washe uharmaze mbana zahe daula haki inu mtambishwa yiho mwentimidewa msababishwa na ndongo za tulingana nanyi zitofana nanyi no ile mbane nizi ibenge zanongo izoti njaparo halifu ndongo naambiwa kujwa manongo zambani mrika ongene information kao rendo zi verifie a 90% za hizo ndongo Abdalla kao hambe zinji zoto ja kweli shatika hanzani wane soka ya ikawajibu ya madainuni njie haurango mfano wa hizo ndongo zambani bana uoja ilim justifio ka kweli zanongo zinu nganza wandu arengeze hadhari shawandu atike wahara ibati ya ndani domone sanuka ya ni mashababi wa daula hakiri wanaomba na yinu rilo bonze yebati nkuyari hunda mahususu do harmansi ya ula yinu dabo ya kanga si harmansi kao inunsi ya indela usoni inunsi ya sharia inunsi kao ke japaro tolere heni bahani botso kaze tras za heni mbandongo wafani ebengengo jojo abdulumiwa haigozisha mvu shekando hendata ababuheze tras za heni mbandongo wafanya za nongo izozo kazi japaro zimi habenge mahajana zohea yodemana handani na nzoni makinishe onwati ke wahara na heni mbandongo le jamvila mbaba lukumani ujokanza lisababishe haina mwana ramrumera mrumshe wanweba na yobo nsijua yebahatimbira hunda dabo o alobo nsijua jo sababishwa neze nongo zinu zifanyiwani wao wateprizo habo ya kakabati mahakama kabati wanruwa wania sibai kabati trasi za ushinda wanruwa fanya wajuze ze kweli nezendapo yode bahati mbirilo niyo harumaye ekipu yahe Manyasa Abdalla Abduhasani na Muhammad mwana nyoananya walobo nsiju shokando harumensi ya ula inu mahususu ntu aminu kanga bo mrulalo harumemba na inu tusiwa si wandu wanona mbabalu kumani ntu aminu kanga bo mrujo sababishwa na ndongo bani yake na problemu hetswani yake harumemba na inu izondapo na mimi ngani makinishoni nimnike ni mifano mili honda miraro shakabuli ya rahane jatoe mifano hiyo amjomambia o andrikao ngwa wanona si harmazerezo sosio mahususu do andrikao mimi boltule mzee ngwanzo wadona bordenu siku hama kalima ya unentimide na nongo wa mafiti niwambio kaya harumemba na inu njomba hangu hakaurongowa hakaunika wasuya wakimana mwanamshe hakauwa mru wa marengwe uwo mru wa nembana yinu hakauwa mengonwe masuja wawania harumeko mora basi hana mbio kaya Nasser ganu hambio husaunja harumwa bana siasa wahe ya fendra ngojo fungwa ngojo hufa ngojo fuzu kibenge abo harumaza nongo ufanya au pia neze nongo wambwao pia nane ni juanza ya ukome
juo kabora hakujandisa hata ndongo harmesi ya sawi fanyao. Yani hakanzane lezoka o wanandrongo wandu wabiro wedea. Hauwe hentimide. Hauwe hupara wanzao menase. Hauwanze wa husababisha na ndongo watu zifanya. Yabora hakujandisa ndongo kujaona ndongo holi mrufanyo siasa. Mjombangu weparo Ahmad Amadi Julihani wa isimu ya Sharija batujoka mrajo fikiri mraji ahansujini yao. Kao ye uhadisi swafi no shababi kabati mrutu mju. Uwode mjomba hangu mbaba mzima mzaze mzima ina mzaza wangu yanza. Asi honde solidarite yahe no wasio waahe hanabeze habari hizo ikao zinikansi ndondo rohon na minga mono mifano minji haukanga bwandu ikao leo yinu wafe wabadingwe dunia hasibabu siasa ngabo wandu wenji ikao leo warende hazili mamsi hasibabu le zaferi zinu ngabo anadamu wenji ikao wafungwa hata leo ngoma victimu wa siasa itson chashi hamamze watu Hamada Mohamed Sambi Hamade Mananyasi Salami Hamasale Hasumani wandu wenji ikao leo nunga maonao harumwe magoba emaswa omararo wenji warende hazirewe ngoma lopitali hasibabu le siasa yinu yebenge amanzoni tendeni juzo wandu ikao wenji wahamba uka boltu wena imani, boltu wena resistance, zenongoka uhamba uka ufanya jao utsori ajisi. Daboko tisa sinole fahamu nga mikinaza, nga mkinayo roho, nga mjemba na narenga, na bonsu jivumba mrengo mfano wahangu, shamanzo ni mvumbwe ni nyonsi pia ukaya, yemba na redu nga inu, zefendaru izongizo, shangarombo mnyezi mgurunde fea arundo fuzu. Ebenge etikanzani mwele zenuka, zenongoza husiana na haina mrujotilo haruma itendwa, surtulo bonsi jubani. Wanzo ya sababishiwa na ndongozo ka kudeta haujao na kemaki ni manahu msikomori mfano wa bilinga mjomwambiani kabla rahane jajibu le kalma na uonesezo ranzo rendede dokaya ngamina mjomba hangu ya paroka komori vacances ya kabujabanunti juu akani bela barua sibedene denetsahe ende hana bokaya hundu bahati haukaba no mkoba aniyemaleti yangu iketawa ikai baruasi hadisi yoti yamba ngamirejezo ila nduwele wentiriliyo idrisino ananya wajuo malawanzo watako wandu bounce komori hanambio kabanu tika ureje ibano aba wakati karuasi haukabanu wakati na sabon sarmo avion mwanashe wangu hajaka hunrenga ende yani bado ndabo kari juu ye maleti ya hangu tikati taze envelope ze barua na zindu zinji yabo tikazo jumwe mna shario bo jujao basi bore ndabo kari juu mwanashe wangu bora taze valizo garini hadiwa za kajarenge mna maleti renzatu bahibo ya balale garata wasilonzi yani bese mjombangu hafikiria renge maleti ya tsahindu katsuone maleti waziale gariba hanu wasibon swaba hodingoni kwa jaone maleti warejei wafanya demitur warejei ruasi boenda ruasi wende hula ndio service de contrôle mana emanashwa mjombangu hakana jeshi yabo yakahumjua hawabea wa hiyo tour de contrôle wa ya ulaeze kamera ndo akaangalia wawambia ye Porto wa Roshea wawambio mahala wakaya hawambio kaya abona mwenzanyu aborengere lenga rjo humparana hanambio kaka jawahira wasili hato dahoni rudi riparo rambilwa reje baula mkobaone bahaka uneleze hadisi hanambuko wakati waenda wakahoneswa za imaji wobo aduaze mnashario balomkoba akabalema letu enda zao wajamrubala haurenge yemru hatu adisodungwa rangubala armaze kamera hatonda bogari juu bahemru hate matricule ya hele gari yirengwa watende majeisho hahe yemru mshahata shangaya boenda ware mumangwe majeishi wapula majeishi harumaze pareze otoruto nzianiho wakahu identifie le gari yemru yazilwa honziani yarengwe maleti hata ijatso wasilo hahe hata waka majeisho hahe kabla raja wasilo umkoba ulauka urengwa urejeziwa ruwasi kujawahi wa abula haukemdu kajandu wakati ya ubua totilo toka haurenga ato garini haroha sharangwe Porto ya Roshea ne matricule ya hele gari ya balia kamera zifanya hazo nziani hata yejeshi ya kaupula nzioni iwe shomkoba yabo womna ndongo mtitina kanzani mweleze nukaya siono jana na zinjizi kao hamba ukaya boltule mze haka Marseille yamfumne dena yemhuwa he Dr. Zilengo preparo coup d'etat yanzoni yafanywa Komori. Alafu wa manzona lezokaya na mkemakini. Haukabanu hunu tido masiwani. Yemanaze kuzahao ziraisiyo ni wanama wa daula haki mkemakini nyi mdoba ni manzo msababishi. Yemanaze ziraisiyo dabo Kongo wa haka ukaya ze kamera zilo hunu. Neze service de renseignement za Ulaya. Zikawa odunga ze apeli za mru ya para mru wakati minuiti par minuiti. Noni bahanu wapo mdu parisiwa.
izoti de zilo komori de manawara isiyo manawara ngama madimana leo wanzo msababisha na kudeta ya ndo alonzuani ya ndrabo warenga ndunzuani wamba wafanya mini hata wala mini haruma tindi wamba wa explose hindu wando ndushendo tilarma vio dabokoze proviso pia habati mbi kabati avoka ujojua ya hunde possession ya PSC kaonga do justifier zendabo hizo ili washinde wa Paris serikali ya kwanza mainukaya yote dena mnandwe kwanza zingare wandu shahune mananlo makini doka yenu wakati njoi milo abanu ne polisi wanambio kabanaru kamarsa ya mfumne hate polisi wangu atingojoteha hate polisi wao wangu atingojoteha akakano hunani banu mriahenda mrujulo ekaunda nzao zizo kariba nunga mramba Dr. Zile hata werenge telefone hangu ondro hata kwa tu jots para zilendi niunga sinabe semezi ngwatingo jotseha donc ubanu ondro ati do ridiculize armazano gozino odemane kama mimi ngamanzona bo shababu wa daula hakukaya zendongo ondro mbaba lukumani wafanyao wasa waleme wanga mnadhirioni ne mriani umba rangwesa naone video ya Idris Nsotse hata njaka na mbafu helika wango wanangu wala ohele wandro shingazija wajote haswafu ambe emfumne yobo papa Marseille wode sanga ngawenga Supermani ebenge tikanza njeni mwelezeni banuka na mkemakin mrati paro para bonti juba nhanja harara harmandongo kao ngujwe shamnyanya wambo komori hao mahale toka yonsi ye service ya fakri wa mdadabi sionea mimi personnellement et service de renseignement yahe haukezo ndizo ndo anza fanyile Hasani juzi banu za tu marche wenda wapa le jeshi la roha aina ya armu wazubohahe wamenyelaza kanape wampasula telefoni mbili watu wanahe armu harara haukera porowere ya Hassan waifanya wafikiruka Hassan wala krimineli wala mruwa hindini wa mafia wala mrulo na armu dahoni ani ngwajohenda hata makati ambesewe para harmu waze komisaria hunu wendo anza wambenongo jizo ngwajodo dungwa mbio ebenge yamba ulelo la bakali rongozi na rense serikali ya kwanza inu yendele no anandongo wao hata walatse confiance ya hao harmensi inu haukabanu wanuoti hamadao wanuoti topula onda banenu wakatito kaferinzi maitsona mshinzi shamanzo ni mwambienu kana mrengeze hadhari haukaza nongo na kazi waja na mina Dr. Zile ngam aminukaya zilandongo abdala hamba zilandongo zako liwandu wao ngwanzeke bala ngwajore ntimidi riwambi ukaya na mtahezindo wa jina nezera nsema zahani zijazi mjubisheni mwambe hizo mdoka ushida mrifanye karitu jo amri kanga bajopula wandu wowe wandu sheka afari za kudeta za ndrabo zo kamrungu kwa ya mbange Marseille izo na mrejei mwede mwata hezindo wa jina mjemwa ibenge mimi tikane wajibu ya ubirambabi manansu anzani nje haku inuti droit de réponse shainunga manzoni clarifie zanongo abdala hamba ni mwambie ni mrenge ukaya haina ndongoze nongozamba balu kumani wafanyao izoko eli ngwaone initiative ya utahaze mwaye pia warizi yeritirongowe habati mbikwa tushida ngwajo hamba heni ndabo zonti pia ili warifunde ikama ngware intimideyo na kwa tujoka hunuti komori karnato la zabahari kena ukirike wa hemrambe fulana afanya kudeta ya prepare kudeta na mru fulani ikiabo ngajoka ho intimide bolto yatirongowe hau Dr. Zile yati exprime hau dini nasiri yatirongowe bahari mwamba mafiti ya majakala atona mshinzi hunu Ulaya hunu tikomori tizamba haina ndongori fanya hunu izono wekao ngazi jo udungwa yo mrutso utundwa rangwe telefoni yo hata woti wajotene wambie nde serikali ya hensi inu ano kata kwa jajo hiwa fanya raporo tsojo milwar mwemi wango yatu inu ebenge mru nake makini watike mru jontimide le chancesa dabo yangwe marditika Marseille haunsujo andini yabonga mi Superman au kama nsoshele yato sikuna za Marseille ebenge namke makini namrengeze hadhari Zenongo Abdala hamba zilano goza kiserio wandu wanua sawaleme wangata honzia sha karina ujauzi yamba na inu ngarombo Mwenyezi Mungu rihunde ushinzi na ukaya wandu atse intimidewa eshiritambi ula bonsi juu bobatsona mna ya investigation ya utsaha wandu wadojuwa na nyasi wakazao zendrabo harmaensi ngamjota parantezi harmale swala linu wakali nungalilieo na mbabali kumani ili nsi jobita harma diver ni mwesenuka ya tifanya posto letasila leo siti ya PS yabo za ordonansi kao itoolwa waharuma ya mahakama ya ndrabo ya Lokomor wakawabulia Hamed Hambaba Mohamed Sambi yende ya suanye bonze hata ebie wa hirengo waharuma ya conference de presse ya mbaba Lukmani ya jana nzuani hamba tofauti pia hezarede haji désengagé comme d'habitude gehamabala wa Komori wanuma julengwe valabo yambwe heli la yatsohona wala wa mumilabala wa mrahori holi wala ndo andoahe ngufikiri bala hambo ndo wa Komori pia zekwedi
shabanu ohurama banrabo ko momuha garanzori juwe mru yazi Ahmed Baba Muhammad Sambi holiwe mahakama ya nrabo yende hata ya fikiri mbandongo ya kubinadamu ya mkubala rohe bonze yende ya suanye he eta ya he lilio biye irengwa rangule 3 janvier zenongo zozi kazwaka yemru ya bidavali de zenongo zo amusondo wonda embaba lukumana yeza barindi ni wambona zenongo zone mahakama ye mahakama Komori ya rengwa ze pouvoir pia zirengwa ni pouvoir nzima de executive mbaba lukumani wa weche hiyo ngojodwamba wanraji walata wala wakansi wala hushilia wale mwema hoti walangwa atingo sovemba biza mishahara za hao nembabi za hazi zao waonokeni ambano ngutolwa habora ho Komori watso Joshua nzao shanga nzo ujue wewe wono anraho kai zenongozi fanywa ho harme mahakama ya ndabo ya Komori pia kabati mruzi valide tsotinda wawechi ngojojo labajana ulabe majana maili wekutina ndongo uzi aminio tsotsu gangi ebenge yabo yoke nakahuja wende wahime bahanu udoto wa aya no habaza nongo izonga mambo Mwenyezi Mungu zende haraka kazi nahenda haraka ukema mahakama ya Sambi haina mria jabu ndorenge dossier hukumu haukweli ngotso mto wa uteya ndrabo utemruwa ndrabo ujotrene dossier iyo ketina ndongo zinji Sambi hata wakati mwinji hukumlwa hujahar malekal mala husiana ne barua ya okahera de public valaika jaka uhera ziloka ya chef d'etat na chef d'etat riwandu wa kama rais no humone saunanya hizo ya urenda ilaka hansu shahidi ule hambo ushahidi balaka jaka uhera ujomundi le solution hakaka jajolinda umfunge mahamili yarende heirewe ngehondani katsono wana katsone mrumshe katina meshaya onao ikehari lo Ahmed Muhammad Sambi haraka uhere barwele jomaleji na engu jozo wapanga umrende ulakati mjinga si wanahe garitsingo ujua ejuze boyeye ilaka uhera ushahida ukola mru amini Mungu ilaka hansu shahida harmwa Komori wajwe zimundrau yezijo ujiri maulu bwake shamba habari harmwezo ya hamba endi debarwa ila shilaka jaka uhere ya jofariye bahutsi fanya ila arrogance yaho kabo kuna humjibu ulakati ulinda jawabu ganzo yankli fanya hazi umbaba lukumani bazi ndizotsi ngobewa henu wakati wambe mafiti wajiridikwilize na wewe ngarjoka kabati mru mhara hunduniani ya utendea kamtsingo hambia kunuziza we ya hafa woi amisiruko afatwahe ulawo atarangujuzi kutsusiwa haukaa kujaka haminu kabanu Mwenyezi Mungu ujofanya nida yahe yotsi mpaka mro afumwa ngemru yande kiyama yotsi mpaka mro akemwade ngemru yande kiyama wangabina wanga warongwabo mtsana bojoni zahisa ibenge ekanyira kamswami no wingu yekara kutsukuba lukangabo Mungu shangabo ugangi shazenongo za Ahmed Baba Muhammad Sambi yendatsa hensi nrwaji nonswami ninsi hundunia na abahetso juwe zore ndo Sambi yabongo jonda waumbe mbingu zinrwaji na arudhi nyindwaji na wazala wana maternite amandizo zbingo hamba na Abdala wahezwaza ukartala wende walelwa iho waje wake kwa jihadisi yao na Sambi ngewa aminizo hambao shekanda zila wamba nzuani rawero wanruaho wakauremema hotika ongo wajuwao endatsa hezindwa jini ngabosu aleka utsendo libira lele swala la homro wanji ya harmwa komortere komunzuani banu kama nama fanya director onesoka ya hainu wakati wajiri tendwa mbabalu kumanie henda nzuani c'est normal parce que bale utenda bisize piste ili ya juo kayange nenzia nge yabire yanjie ye kamba balu kumani hala wahunu hende nzuani yabonga bonongoza prepare wazifanyi wangazija nguro heidi atijwamba kabala azijua yenza henzuani zibire rangu hawekanga bonongozi bironzuani mbabalu kumani suwangu juenda après soit yenda avant yende awa baema to après heza ajiri womro ajiri wanja ule la krim haruma mengo ni majumba mahu ikaondo ya himilia yomwendelo usoni wahe matangazo ya Komori Telecom yo huri yabo huri ndo nde so atama yonganze privilege ndo telma yenda wabe ma actionnaire le wahe serikali walo telma ngarifumbulao mzazi ambari ngarifumbulao wandu wenji womro wa wajiri ula yemana watsula ani wahindi shetendo shila batsomru mzima wa serikali ya heamba zibiri nayi yezazi dindi na nyimkanzuani yemsediye yemasuala wakahuzisi wakao mimi binafsi tidungwe video yaka tufanya posto ya hayo wakahambema journalisti wanzuanukaya weti mru wa matafiti weti polisi kuna ujonji ya ndongo za ajirisha itendo shamro na abojuzi mkama kapablo mkomante za festo alinyonzi pia hata mumrende krimineli shale wenu kamtima kapablo wonji harmu ya ferio zabari na nyima dhwa mana mwamba mrengenzi hamvu yesi jaje leo yoti domeni yaho na wohunji harmu ya feria usiana ne corona
ngo irongoleyo harma makati kao ngabo wizara habari za unono ngabo matwabibu mahu wabidi warenge domenio waelezo wa Komori shango jitendezo soni urenge vamanetso yao donc ngao na mahala ujojo ka Superman na mahala ujojo ka namne ndwaji sinde heliyo donc banu zanongozine kazi jako eli na zambwa ndara nzori mweleze nukaya mlemewa no bahanura mdungani bana malgro kwa na nyasolo maswani kwa tsukiruju hadzima sonziani shakarna umbani nafasi sitso jwambe zendo anzawambi yode mana mtapalao mtsahoze nzia leo mdopa watoto wejawamba bolto zilengu tsahafanye kudeta jau no sinde heliyo na mfanye jitihadi mwelewe ukayensi hiyo ise wasilo bahanikao wakomori pia wa mrambuani kamtsina mbaba hanu mjopira ngabo makalme kawe bidimya laani kamtsula hani nyula hani amfavorizeon shayo nyenye mwayahudumu kamjaparo ya laani sinongozusio zinu pia za hensi ya hatu henu wakati aje kote adverse nyenye nyitsoka makapablo mbeza haraka mwe ya mwamba rendo ulaya rendo fanya jau henu wakati za jazanyi kamzikomea inutwa biendi na wezo pia nyende mpanga shazila zimfavorizeoni doko hizo nyuzi dahaza zile kaonga jomde zanga jenar mazeno gozani zonyi hanza mziezize kabolto arongoa mbeze mfanye kumambe ekafula nendo amba rongo mbeze mumsababisha na rongo izonga mjobe za mzamplifie mpare procureur wa Debali wa hanyu yabeze yambe donc unamshinde mjokaya zenongo zinu risali zilambua karjo uzamba karina uzia uzamba yomengo ni mwembana wala tijo mtsani nyi wanaamaru wanemba na inu mtsitsodoka na ushababivu wa hanza haraka babanu haraka kena haraka nandro na mkera adhiri sane mbana inu mjue kawo yonde madararuni ya bordeyo mjozie direct madararu ngenjao harumwa daula ya haki mimi mzima mengoni mo wanadamu wa daula haki ni kao sindoka miurongo abanu bahi shahata heni mbanonge kao sianza kensiri hadisi makati basi ndo mala pia mujo solicitewa hauti solicitewa na amari concerte yana harumwe mendeleo ya hema ndamano nezonongor kaufa skanzanja harumale kalmali nule ondongo mbabi haukanja kanza ndongo ya harumwa evagi ya kaya makati yanu ya husiana na masuala menji ya kauremana na wandu wenji wa kaubamanda na fikira sikie tout à fait logique handaninga manzo ni mweleze ni nywanama miuzamba makati menji mashababi wandu waduhazi wa umena wa ashewa hidabla haki haina mbaba hanu mlio ra Komori ra honzo ukaya mengo ni mwe error ikawe hena mzima dasi ngujo jitina hwetswani haya jidanganya haruma heni ndongo yafanyao itotsi za siasa bahishando haruma umujtama na haina proje uloni na haina bahanulio leka ujihanso hwetswani ho kaya kuno parovurana na mwananyu le kalma hilo nganzawo mru yalitowe hwetswani watike mru mzima ujoparo lifikiru kaya ngutojoshinda dungani na bolto hauya dungane na dima hao mari hao mru mrajina hao mru mzewahe ulobanu ike kwa no parovurana ekati fikira nongozindwa chini izo kazi jahea walara ngo mumbisho wa dunia ataujawise si za Kiislamu si za Kistaarabu kabati bahandu wa paro anzoka kuno paro manana mananyu okinyume yohone sioka wanduna wanzani yohone sioka nduna swamilani izo nde zidingo hamba hawinji roharmu edini roharmu edunia shahula ukaya kuno paro manana mananyuho yendongo yobatike mrujo paro ngendongo yatwetswani yebenge kamra ono mndungu manana mananya wala wandikao ngari wanona ho harumemba na inu maonongo ahole yawe imagine ovuziza zitsipaswe mruhitwa haukaizo tsinongwe kaongizo exceptionnel wala tukabo mide jomana na dima shelo hula kanoma na neulo hula izondrabo nane kahendo jitaza nongwe zotswani womru jito haruma problem seulement ngabondonge kao nganzozi one seta fauti ya hembana riwano yinu ya hesi wanadamu rongo obanu ya he yankli ya hatu he experience ho malara birapia hizora nzori fanye maudu izonde zifanya weta fauti ya homani wa hatu na wandrajina c'est tout yonde fikra handani na kanzani mwelezeri ba ukaya ula umani wahangu usane ujerewa d'une manière ikao nga ujohone sabanu ojo henda tengweni banu ngabandu kao jomana tengweni ngabandu kao worema na mihono tengweni yokabatsi mrutsuju wa communauté atu heli ya kansi notsinda sasi chedo wandu pia za reglement de compte izo kaja kansar mwe komoriba zikansar mwe dunia pia kama nawe zijiriwe hele dunia sukumha leo shanga nzao mria garder sans froid e kamru haswali izedwa zaho pia mengoni mwezo nongojo kodombea e kangombe ohandani mgu yake mengoni mwandu wajoka hubulembe bo maudu ya hubena imani nji hum duniani yonde ndongo nkuu wondo tajiri huu waheni mruwane bwana yinu na jomtsaha ya doomba e kangu swadi baada homba Mwenyezi Mungu ya mwenzi na mo yafanyeshe bada shahe ya janaiba duniani ya jambule mbebo ya kemengoni mwa jonja akhira maudu harume mbebo
yamwambie shabili kabula yamali na heni mbandongo nsi pia yambe imani haukayo ndongo nku surtout harmwe dunia rien shole wo yinu ngamziji wao ebenge tikanza njeni mweleze ni wanama he shababu ya daula haki ukayeze nongozi jiro zinu pia zinsinongoza uripaso ahitso zinsinongoza utsongezare njezere mahiyo zinsinongozo kabo lewo ekati jabansinongoza Muhammad elari fa fula narongo abonge bidone de harma janibu fulani na accentuer zenongo no yendongo ya mwanadamu twama na wahandani do ushinda ya jere conflit yo harmo wanadamu ikao Mwenyezi Mungu hawaba hikma hawaba fikra hawaba ankli hawaba utajiri de mwanadamu jere conflit yo de nongo ya handani harmazano ngori wano zinu pia ye atu yahe ni mruwano mba na inu do sana hata ya do gereze conflit ya epezeze tension yonde ndongo ya handani ka umbabalu kumani ngene maîtrise de soi ngushindo hawana do kaze problemu zahe pia ngwanzo zitijulo haini marangana jiriyo harmwando alwe nao pia ngwanzo ya tsire bonze ili hajobe enemy mvu hamwe kraze donc yode mane kao harmwemba na inu gasi wenji ngasi washashi nsujua almuradinga mbo Mwenyezi Mungu nkemengoni mwandu kao harmwemba na inu ngamjoka harmwa ye domaine yaho wandu wajodo gereze conflit au kamjoka ngazjoka ya ngizo ngazjohuja c'est toujours comme ça banu wandu shindana wandu babandana tsazinunga zijiriyo ngazjo ujiri shansu hanzani jihundre hunu ukeni mbaba hanu watsoe shamba habari yode mane kaonga mumtsahoni mtsike na harara harumazeno ngo maziona emakati ya mwiso yanu ndongo nzima ndokaya revene o harme raison rejue baba nezidingo usongeza mriye jwandongo ya usamana de mbaharu donc wa ushinda unde experience ndizo humusule o musuma maudu ngo jumbaharando ganzweza birazinu pie kezibiri senongo zilasire jeitsena mitsi mfaume nsina hata posto itsoka yonsi tsosilo tsokaya mimengo ni mwandu wa kalimani kao siwani ya harumemba na yinu ngami mengoni mwane kao ngwajojo hele hafikira njema mbi shanga mbonguzido ka njema ngamu mtsahoni mkeradhi zenongozi jiriyo ridozi jere hankli hahikma hasibra izonde zenongozi handani shahamba karna umana watike mndu jo parojele zanai paske wandu umana wandu shindana wandu uenda ata wojindongo zinji harumambane kandu ngo wazima na ukaya vanu mengoni mwezenongozi inu generation kaongaritsa hanao yemi momari merali wa itika humjulanda nurdini mbamjwa mbati mjuara ngo halembaba ko mwana maraka ujulana shanga wandu wenji harumemba na nikao njaka wajua abasi wa itwe minjaka humjua shaheri wa minjaka humjua mwana mshangu manaidi wa ikoni wanjaka humjua ngani wenji yabo bustani aliye droit wangu wala njaka humjua hata hasonsi pia gabandu rajulana rajareshiliana Robert Mataleo japo konga baname ka umri wono likabanu likaushiliana loranyi siha shaizo zo ujiri parce que nganza wandu watsahane wandu wajuo kando aliona fikra nzima wandu washinda wajokasi wandu jojo belila na wazima yebenge ye mitsambalio yokiri hata wandu wende wa parisana yebenge banu ngarji découvrir si wandu waheda ula haki ngasi harumo familiarité ya ushindari juwe wandu wangabwa jojo ushinda na hadisi hakabanu zinu generation ke na ukirike leo mzee wangu mshangama Marseille na mzee military nge harmo generation ya di Abubakari na Mbusu na mwana mali Tofiki mathalani na mwana Muhammad Saidi Msaweni no izondongo tofauti na tofauti no ndo piangwa nzowaro aliane shale kalma mzee mshanga majo Zambia mzee military ilodi mata joko lelewe na Mbusu izondongo nziro na expression ya shimangaba he Mbusu ya jo yambia dima yu hata mze militera joko anzaelewe yonge joko kanziro ebenge banu zinu generation ritsahanao rajahar mambo anaranzori balie ngebidio ye sanfroi kae ngebidio imani kae wenji wa hapezeze tension na ugere conflit wake meilleur harmemba na yini yonde suhe mimi na janmwelezeni bana nimwelezeni ukaya ngabo hazizi nji kao mimi personnellement ngamzifikiri rango wakati na ndiso na mbabi zenogozini watike mrujoka desu harmezi jiriyo no yabora hakajatimia simwambia ni banu kaya tini kwa fendaru hufa ufuzu ufungwa donc uyabwemba na yinu si wanduri shindano banu ejona bolta heari kiwa avumba fulani mananya banu yatibeze hatumu kabala zenongose fini no inumba nade banunga bandu wa saloma victimu banu walo zire walo malapitali na walo harma prison mime kuze wangu director ambasali Hasman wonge mwade nge prison mzee wangu sambinge yabo hanzate mrumshano wanakatsuona Muhammad swali habaliliwa kabatino ngonziro na mwone confinement ya hatu sisi wandu lowlai do mwara fanya confinement rakonda anutso diseda mwitso ndando lambandu wa digerendo estomai bloqué etc nam parlons primriatio hanso bandu wazim ya afiwa tso joahenda bajama shula tso joahenda banu wanandongo atitokale omrwa suspecte wa ukahamba jawu hawarende jawu izoka tsubidi mrwa bezaho kreno
harma katika ngwanzo sababishwa na kudeta no urengwa kufungwa ulaya harma katika obaka mananyasi yaka prison horo haka jenda one mrumshe horo haka jenda ona mzazae shaharo hatu harma komplende holo hafu wenji watu ngari sababishwa kari kama komploize nongo hizo ngasibanu ngari teneyo teti donc unganzao rivière ankli ganzao zehazizatu ketina besoin mimi ti wono rangu juzio surditi somo zinji surditi fikiri zinji ngamombo Mwenyezi Mungu nunde na wanama repole ane harumwa zenongozinu ruone metodology na strategy ndo ajina ya ushinda repole zenongozinu haukangara nzawa haba handu wakubalukaya ze generation zitsahane zifanye hazi c'est très important harumwa mfano mtitinjo kahumika ni bantu anzanke mle hauzia directeur hangu nsijonja ti bascule harumwa mahale kaunjanza nende zenongoza ajiri matsai juzi hamfano haunika espoir ke jabidi kezi la zombi zenongoza heze voti za mbangazire wao watsahavwa mana zenongoza ajiri yokote ya mze militeri yaho wandu wakawo na itsena waone sao solidarito kango bwazima ke jabidi ukazione soka zombi ukanga zone sao kaya wezo wa amini wafanye wa aminiana na banuka batinogo ya handana mande kandu wabango wafanye ndongo wakubaliana anule mana mbaba dukumani ya rekrazeyo yena e majamvi ya healane madu ya lwena o dabo kongo ajoka ngwarendo na aisha wakubali warende nayo donc oishiriana ngwarendo nsinai donc ngwafuzu yabo haina wakati wadunga na mananyu homo akubali henda haru mbwana quelque soit ganzo armu kenyu ata ufenio hausove ebenge bala zenongoza Marseille handani za juzi yembandongo naona ka positive do kahe ni wandu wakama fideli ya heza nongo wamba ngwafanyao mze military ngendeno wandu wandu dala wa urangu juzi radiso waona mshangama ndeno wandu ahera ngujuzi radiso waona dawo wao shaye error ya ajiri hindi ikauti yambari mwa commentaire kabla rahe fikra heze election ila ejaja hawe fikra huwa ndu wa mze military ukawa maintain wake wazimu ikau bidaba haze generation zitahana mimi ngamjokanga mjojo hadisi mina mze wangu mze military hauni hadisi mina mze wangu narambe shafi wa bin sharafa haunga mjojo hadisi mina zuki wangu Dr. Jimmy hawe mwanama hajimbe swali zuki wangu shanga mwanzonele okaya ngabonongwe kao harmwe hadisa yo pia hala madzea ya hatu ne Malaysia hatu ngabo mahaleka o kamem benge ngarambwao ka wana walohunu abaha ndungu tsamba titsangesa eromba batanga ba mjojo rongowa shanga bo yala Malaysia ngabo ilana mna heze status za hatu ngabo tena neze kategori kao izo zikansi harmaze class social panuleo inu ngarjojo henda majilisini benge tifanye ada titsinzi mbensanu ngamina mzumze wangu yatsu tindaze mbezila shahashila shoshangu mina tina usubutini kensoso ndensimze wangu wona ngabo namna ya adabu na heshima ikauri baliana ebenge banu zonongo hizo zo jama katizi frene benge sihamba matwanzi mbali adabu mbali shanga mahaleka o uyo ya la malezi yoka obstacle ya tabari yode mane kao zonongo zako jiri juzi Marseille ya filosofi yangu inambiyokaya ya esprit yangu kabla rahambu usiye jaka hende haimetea fanye kampani ya voti yene mwana mama fela na litofiki ne mwana maswabahu haule wabahe kedima hende miule ne mwana Muhammad Saidi iliwa reconstituer ilambana ya hao ya he mouvement ijojo kenzi mengebala wazima wa desarme mbabi watsaho wananyao kimashababi wa hadisi kindani hamanda boko mujo concerter na minana ama bengenga joka uvurana shabanu ganzo wakati bake wazima wa desamorce bombi wajiramene ili wandu wakensi wa hadisi beseze fikra zilenge mbusu handi hamba alitofuku katien vala juzmendo fanya majilisi banu lizigogo kwa banata parce que wala mze military na mze wa hatu Shabani na mze wa hatu mru fulani yeba amina we ni hali rehondana sina Muhammad Saidi na Dima kena ukirira shinda rafanya fusion raona namna ushindari hadisi bon narendera wa propose haudi mabahe boya onazila ena imana Muhammad Saidi ishia balanga bomrojo ka uvua hula unga bononge kao zijoka zonje mashabidi ritsaneri bujemba bitsengeleri wono ananyaswa la Joseph Krazila aninganzo wandu wa oze ketsu hanza ni mratso vura parce que banu ze couple zine manatsko mane wakatomu nje ni mlio tsanze kengene haki ebenge mru mengo ambo mitsindo ndo na tendency hini pulwa kui vemru mshamba mibangu nsina drokani tso dhulumi abami mru mshe wandu watsambalia donc yode helize movement zatu zilio ganzwane mo mandoneri kubaduka ya wakati uja sibahingi okaya mimi sijo suggere haruma zembana zinu ye mashababia baha warenge devant parce que oba hanemba nenu ya wasudi nezelo bizifani wao ganzo anklia ustarabu ganzo ankli ya damumbiti ganzo ankli ya midumi tatufu inuke tu hanza ankli ya mrulo na experience ya mahaminchi ya kansi bahanu ya fanya ndongo ngamfikiru kwa wakati waho waze wa hatu no wahu watu wa hemba na inu no wakati wa obitabo nsijuba nizo wawana ngo ka komite de sage harumazemba na zinu shazemba na zinu abdala kano joka president
wa mashababi wa daula haki wo shababi mnaijana yake Komori yembana inirengwa ni Shabani na mzee military Marseille na Shafuma bin Sharafa Paris na fulani nono izola makazi na ukole ngebidwemba na yini irengwani Abu Lyon mathalan irengwani Komori irengwa Abdallah Abdou Hassan irengwa Marseille ni Dima hawirengwa ni Mbusu irengwa mahala fulani ni mru fulani generation kao ondungwa jokansi zejaza ustarabu zejaza mindu mitatufu zejaza damu mbitsi haukezi jiri sobo nsiju ketsu hanza nongo kao abaha ze movement zatu ngazijobaliwa hendrini nabo tsukanga sarma discrimination nsijoloa na hii abo tsukanga exclure huwatu au babahatu ukakwati na zorenda si shange bidori modere mbabize nongozino ebenge yode mane kao mimi ngabo nongozi nji mswanza nende hude yonso kanza nsone samna mfano mtiti batsinonji yako au fond tudamba mte pale ndongo shati kanza none sa analyse hangu uharmaze nongozi jiri uharmemba na yinu uka il est temps ya renverser tendance kabana ndongo ando atsoto alia kabana ndongo ando atsola uza ambe sengyo na namna ndrajino kari la uzerione parce que wakatuba kimwinji rifanya zinji nabo zenongo toujours ngizo balababo espoir ndo kaya ngasibazima ngarelewa nao quelque soit yodeze conflits zozo ujiri zokazi na ujiro wa hafa kazi na ujiro wa tsobazima na mkemakini mimi mission yangu ya message inu ya ressemble au bazima inu ya rassembleur shati message ya ujani onese pati na jau wala nsina mrunjo humnika indini bani zongizo za kindani shati kanzano le soka yezati akazirondoleha ezabira zibiri na done namna aspect ndo ajina za ushindari beliliane harmemba na inu ya adversaire wa hatu ya tirenge mvu na yeye ndio ulo faible harmaze ngo pia dans tous les côtés comme subutini mlabieni uharmaze rezo zinu wandu wa exprimo banu l'éloquence l'intelligence rezenongo pia toutes les catégories ze sushupia ngizo banu wandu mewa exprimer wandu washe wandu adu haziwa na zijana ngamtikirukaze atu ne verite pia ikansi harume daula haki rangoma siwani hata bonzi shaiba kishaukaya ritiramenewa harume conflit parce que yondio yemzea kaojua diviser pour mieux régner ebenge kwezi ngamzi wabo basatfanya haruma daka mengo minenaya ngamungu Mwenyezi Mungu message yangu ini partagewa hususan wanama washinde wa Paris haukaondorwa no bazima ndo nanzo haku waishe message yangu harmaze mbana zinu kadna ulejeza ngalendo harma hazindwaji kaka mjanisha haku watilo kamriye ka harma inquiétude parce que wani ujo urongo abantu shanga mina ndongo ndo ajine kao mujo ufanya hazi mujo proposewa Mwenyezi Mungu hajailati jabo nsijubani ngamengo mwangu ahunda nusu ya ustarabu mbabi donc mujo hanzi habarua mujo fanya ndongo zindo ajina mujo solicito harma fikra zindwaji shabo tsukabe kanjarongoa yabo hajimbe kana urongoa hawe mwanama mumatinali arongoa hawe mwanama Hassan le négociateur hata huwa ndu piango yabo ngwa jorongoa ebenge kwezi amzio banu nsijo kamle na ufikirizi ndo ajina ngamjo mtani swama haiketso kangabo kalma la njala toke ya tsubidi kanga mbandongo ya bilike ke jabidi ni ambelana comme d'habitude mihunda wandu wenji onifanya retour nganyina yedro ya unipara ya unanzishia ya unekeza yote na ndongo komi ujibiwa kwa defanye force ya himba na yinu na umambia nuka mtike na harara baba la karjajari jibu rikauja renforce shasinga simakini hezemba na ruwa nozinu nensiri lo yinu bahati njemara ihunda na uruditse na rijila notangani hoa fati wajiri ya hoa na nyasu wafariki hainu joshinda ombeze kulu wa bwahu Mwenyezi Mungu ya jani liokoba nuwa liyo ngora harma rehma na utulizaze fami na omba Mwenyezi Mungu ajaribu shinzi harmomba na unu mbana inuswa mahani hata mpaka daabo ngamjo msalimuni nimwambieni assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.